pasal thate chona bung som thumna emi pialama aladam le line hor khom theite hi heti zat anni awangin an ma hun tur hi rin ai chuan aul ai don lo ti ero hi chu angai tu na ani emi pialama hian heng ho not dar vek tur hi chuan thi ngama an bei angai donin a reboka he angai tu na awang hian aral pui rel tho thum na tur atan angai tu na chak zet chu amangun le ta hle ani pasal tha pangatin an ko khan hnai to zeta ral an eple mek towa heti hunlai takhian an khuwa tlang zol lama po lamkal lu sei tlangwal pathumin khuwa an ron kai chia anni hi lalngur so ka khuwa changjol mi te annia lamkal jinga muipui pu ber hian an khuwa chu ral hovin an hne to thu te an jinga tlan chuak theite po mitlem te chau anni thu te aron thlena tuna hian an lal hovin chimlama an khoram china an tap thu te an jinga nu naw noi tak tak an nuala wanga an buai thu te an ron thlena hengmi te hian an pasal tha te la an thi zo to thu te tuna an lal hova ron tlan chuak ta te po hi mi za po tlingmang lo an ni thu te an sei bok ani la sai chona chuan mani nam puite tan in pek na sang tak nei mi ani na alo lan tira an hena chuan e khai poile kol ral ho telaka thapui la ho tur kan nia kan unaw khuate wak vailai lohnar ngot thula omsu khai in lalle in mi te chu khodai chimlama lo luta ulangin khalai ka khoram chin pera khan in lal ho chuan om to u keini nen hian unaw kho angin in do ton ilangin kha khalai ka khodai maya tlang bo ka khan ronin kul teu khai ti in thatakin alo bia lamkal pathum te chu an lom hleya lalin asoi mun tlang zol khodaya tlang pakhat rem zet hi ral po ven a ol sam em na lai tur ani chi ani chu mai ba ka tlang zol khonen hian atlang in dot chia in ep ania heti hian aral nai taka kho hi anin muton thei ve a chuti ani chuan akara la atlang bul thut in sik na lai luite luang dam da phi kana khole lam hi kai thei ani le a ral po inventon nuam tok chi atura in nai chama chan ve kal leka in naya an om thei don ta ani chung lamkal pathum te chu an khotlangwala po tlangwal felchin tha ania anni hian helaya lal sai chonan an lal hova aphal tamai hi an lom ti pi alam ani an jinga pakhat rangke kola chuan lalpa I that jar hi kan zo theya kan loin ngai thin renga hei tuna la poile kol ral telaka kan himnam hun tura khoa min sa tir theita ka wang hian in unaw kho anga umla kan du e konge kan han let le thoi anga kan lal hena ithumin sui lom takte hi kan han thlen ange han ti sapa la sai chona po alo buzawa la sai chona hian in momo engkim ron lamta ulangin kanin unaw na pi lama lu sei nam hum him na konga thapui po la khau kan ngai ome keile ka khote la ka hian in thlasun angai luwa in lalle in mi te chu kamun ruat saka cheu hian shroi kai thuai to tin acha let tabuka chu mai ba ka khotlang wal te ngei po an mani veng tura atir don thu te chuti khopa ko le poinamin an han soi sa chu athin rim thu te po asei nuala heng thu te hi lom takin anni hian andong song ani emini lala hian lamkal te hian an lalle an mi ten an lo nga na mun chu an kai le a an thuron hon an lal ngur suakan alo ria chu afin rol ral pui phiar atla fu don ti chu achiang ngal khermoi lal suaka lom le fing in ti chu anui ke hui maya alam kaltir valupa pakat jok fing zet mai rang ke kola lain an thu kalvel dan a sebro tui thiam na samai si lal suan khaile tuna jong poile kol nam te ro thate hlo chuak turin kan theina top kan lantir to dona e kan bum na thangwal hian lu seilal te jinga pasal tha mak danglam takkol tu anti la sai chona chu a hup mit don khope kan tlangwal then khatte po khuwa kan kai tir le towa elaya kan mi te nen ral lawa wakwai anga omta te hian lal sai chona khothar tur min pek chu kan lu adon ani tile ten omzeta nui chu a han ruala anila taka he aral puirel ang renga fing hi lu seilal te jinga
rel ve thiam an kher om love ti tur ani hun masalama kan hria tawngin lalngur suak a hi atira ta poile kol namte lo thlop rutlat tu ania poile kol namte hian chilai thatak tak le ro thadang te thi dar le kol se chi tha te pek an lo tiam ani e an thu tiam ang tho hi luseilal dang pali te hena po an tiama abik takin ngur suak ero afin zia hriin ro thate an tiam tam ber ome engemaw chen chu lal suak a hian chet a tho du lo phota heti a om deuh mai la hian poi hote hi an ron lian tran ta chia he hun bo hian ama ang thowa poile kol namten an thlem lung oi laldang pali te chu an chengal viawa ma se an ni po hian an nam puilu sei mi ten an hriat mai lo nan ko le poi hote hi an lam ha the ta zela lal suaka ero ala thumuang sura heti la hin lu sei laldang te la in athil ti hrelo hian ko le poi namte do pui atan an ron som ol lo lal suaka fin kherek hian an nila alotlan khal zung hi ani bera heng lu seilal poile kol nam te do pui tura ron som tu ten hena hian apasal thate po alim channan atir tanual renga heti khopa ain thup thiam ta hian poi ho te hian laldang an pek aya tam thile ro tha peka an tiam ta so sowa heti adu khopro tha an thlem ta ka hi chuan ole lu seilal te zinga pasal tha in thup lo om tak kol tu ka ria chulal chu ke in kan thlur bing ange chulal chuan chakko atanga inron thlak kha rol thar lo om takha akola chu rol thar lu ngei chu ka kuta atlu thei ani zongin alumanatan in poi doilung ngei chu min peturani tin fing takin poi havin an ro zet doilung anti mai chu pek angiat ta chat ani he doilung hi poi nam pi pu te ro hlu bera an ngai ania he doilung kol tu lal reng te chu an fanau bu bal le ro tha te mal som na mak tak dong thin an ni in an thri ani he thil hi ngai bel tur tingin thil mak tak ka om le tlat peka tuna hian he poi doilung hi poilal pakhat suan jang kholal khan jan ho ka chuan akola helal hi fa nei theilo ani kum khuwa to na in tuna hian khan jan ho ka hian fa pa hlir mi parwal fel tak a hring tlat ani helal hian he doilung hi lusei hote dona konga po thil tangkaya man thei a in ring leya abikin asado te kuta helung mak tak hi a hlan to a heng poi sadot huai zol mi tia an sei te hian lung hi an kol khiawa ma se helung kol tu poi pui thiam pani te hi khoyange an omti hi lal khan jano ka chi hi a hretu chu ani he thu hi lal fing tak lal ngur suwa ka hian a hre ru khiawa helung anei theina tur kong atan lu sei rol thar lo om dar kupa poi hote point lau taka an lo trik san dial thin lu ngei hi azuar ta chat mai ani lal suwa kale poi nam lal chen khat te hian inrem na thu an thlung zui ta chia eta an thu a hian lal suwa kale poi lal khan janho ka te hi anin bm ti hi tu far riat phak ani holo maro chu tu na lal suwa ka ache tur hian hei hi a hrilfin alang ta thunga ani lal pani te hi lal ngur suwa ka che dan hian anin biati alan tira ani lal ngur suwa ka lain heti khopa ral pirel hau takhi arel suak tangeya luserol thar dar ko palu alak theina tur ani don phachuan tiang hian lalwak vai anga lem achang du tlathian thil tam tak asoin a hriat tarenga chu mai anilo apasal thabik te chu akalna apianga arukin langsi lovin ama zui turin ada chara helem channa man ru atan hian akoi mi chung ko somnga don te chu awa vai pui zui tarenga tuna po tiang hian atumrama ngei dar ko pom na khuwa lal sai chona khorama aron lut tangeya he khoram chin alu sina hi chuan lam kal tirin poile kol namten an run tak lu seilal tlan chi angin ain soi ta chia heti la hian akhuwa changzola la poile kol nam pasal thate ada muka heng pasal thate hian akhuwa chu tuna hian an veng khup mai ani lalfing takle verther tak lalngur so ka hoi vel chu adak ve maya lalhian amwal kil rol helaya awa vai puitak mi som te hi han hle kol zuka amwal kil telain an lal thure fu lutuk tak lotlin na chu an chuangin an nui ke hailoma mol kil pakhat zinga pa phei chuan an lal hi lalfing ber ani thute tuna an ral pui rel hi
avala an phi zipun anga hlel thu te aron sei nui ke hai maya lal suak ala aki sung renga lal suak a hian atuk maya lal sai chona mun ruat saka chuan kai ngei adu thu po a soi to ani a pasal tha pathum chon thanga te sarivai thuna le tel phokate pathum po antomna hian a ko hloma hengni tela dar ko panau panlai rasiang thiau tu te ngei kha ania khati hun laya dar ko papa anga in soi ama dar ko pachunga thina thang wal tu ngei kha he mi ring son thang ngei hi ani ti chu kan hriat to kha khati laya an pasal thadang te ro an thinual kha ania chon thang hian anaw roi rat mi pani sarivai thuna le tel phokate hi tuna akai zaweng tu amang zui chata anila ama chon thanga changrol vel tuna pheichuan walru changrol anni toa chon thangala tumli lai pathloi ko chuak ni to afina fing khirek ru tlap mai ani sia heti hian anni pathum hian an khuwa dar ka pawa voina khuwa ngei kha dai do ni in an lu lum zuya hei takhi tuna poi hote du ber mai dar ko palu la thei tu le ama hre chiang tu anni na afing bera an tang ta chata chon thang hian tun tumatan dar ko pahi chuwa atum to lo hle ani heti hian poi ho le ko namte lo nai zel chuan dar ko pateram mutlan an ron nang donin alangta a atuk mai ala lal suakale ami te hian tlang zol dai hi kai antum to si heti la hian ngopui noya dar ko pate thian hola anin sangmar leya dar ko pale ral chinga te hian lalngur suakale ami te chuan an khuwa an ron nei hle ti hria sela zong an ral pui phiar hi an rel bosan hial ome anni tan zong an khuwa nei ma satu chu thamang phiar zel hi an tum chu ania e an ngai tuana ang hian tuna po seiku ngale kap ki male an koi te hi an ve mek ani si he hun omdan hian anni ho tangrual hi an tlan khal thei angem ti zona po asiama tuna ko lo lam bun kuala rasua kale apasal tha an tho tur thu po hi kap ki male seiku ngate hian an hreru khi avani heti hian an nin chet an tho la hian tuna ramlama dar ko pate ho lo chhai buai hi poi ho te nena an ral pui re ruk lo omle poi thui tak thleng thei ani tlatani niluin tlak lam tlang dung an nei thale hreta heti hun takhi lalngur suakale apasal thaten an lam kalte thuron hon an khela an limpui hle hun lai chi kha ani dar ko pachuan ral singale walupa thangtrialate han thleka aram chin chuan na lai ral hote chu an tap ngei thu a han soya mak angreng devin kap ki male seiku ngate hian an rin lo na lama an lo khal dai maya tuna hian an khuwa tlang zol chim thlang lama an lo in kul dai alo ni nileng deu thowa an zon nuwa hian helama an nu lo lang zau hi dar ko pa hian a chui fu ta hlawa helama hian sak thei ang bera an tlan nuwa an tom na lai hi an va mu ta rama tun hun la na rol chafa khun ani towa an khan lu na lai taka kham sang lo te bul thut taka mol pakatin aron kho zom na lai ko na anni hi an lo in zar phui tlat mai si elai khan lo hi chu khan dang zo tur la an tan om der lova kham chunga hian kai don se an noi mual nai taka tang hian ral hote hian an ron sai fe thei don tlatani chuti line mual in kholama hian hel don se noilama tangin ngopui thel hun noya an ron nor thei to dona hei phe hi chu thilti chi lo ber ani don ti hi an tan hei chi ani lo hle ani ral chinga me point anawa chu aron ngun to hleya tuna ral hote lowin kulna lai tang hian an khuala achim loi khan chu nai to tak ani to tlatani kap ki male seiku ngale poi pasal tha te hian an ruat lok kangin lalngur suwa kale akhuwa te ngei kha helama tanga po hi antuma anni khan chim loi tangin tlang zol kholalin anom na tur aruat tlang hlom thatak akhan nuai khoilaya poral hote chu lo lut ta se an lo mu man vek theina tur tlang ngei khan kai chil antum ani chulai chuan an kai chil thei chuan soitong khan chhon thanga te honen kap ki mate ho koinen hian anni ho hian tlang zol hi tanghovin an run theianga chuti ani chuan dar khupate chan chu achaw viau tur chu ani hengan chet koldan hian kap ki mate kholal le lalngur suaka lusei khodang an tran rol puitele an pasal thatenen anin poruk na that zia po atilanga
kap ki mate ho hi lalngur so ka kaina tlanga hian an kaiman ani vai chuan tlang zol khuwa chu tlusa ani kan ti to kha kap ki male sei ku ngate hian dar ku pate hi bum tumin chualoya nu ma an nu chi ma sapota chumi nuwa tlang zol ko shul chimthlang lama an her liama elai an lo le chan nala hian he mini chi hi tap an tum nge nge ya ni atlak nuwa an ni hi an lo la lang lo ani chuan an bum na nu ma khan a shwai koi ne ngei ti po an chiang theidon ani elaya an lo tomta hian kap ki male sei ku ngate hi an tha aza to hlea an naute hne na hian dar ko ple ral singa te chu an bum ne to ziate emi zan zanri hi chu lalngur so ka komchar ju puinen tlang zol kodaya an kha chil nge to don thu te an sei ur hle heti anin hor khom an por hle to lai ro chuan an be seina ba ka hlo le fing an nu ma bum na thang wal fing tak tak point abum thei tak lo pasal tha panga te an lo nai chho zela khotlang tlang dung suksen vela sang ani adin wa to lain an hun top na tur chu alo thleng don ta dar ko pachuan ral singa le walupa thangti lateral rel ngai na hreto manglo chu an thlek zawa chuta thok hak pa chuan mi pa fa chuan sale ral ebdan tura thunok lak kai ngai ani nemo ai nga chuan nge ni ral puilak dan ngai tua kan buai le mangle khoi nge ke ma lu sei kol ke ya kan thok anga an ni ho silai le riam te so kapal pu vek nuwa nang ni ron thokang cheu ti le che chu arwal tamaya he ache dan lo om tak hi zong chet pui chia an rot lo nge ni walupa triala le ral singa te an au chuak te hlea an ni thian dun hian dar ko pathok chuak ta hi kaulet thoi tumin an rual thot mai ma se dar ko pahi phak man rual alo ni lo top maya an ni pani kir le ta hian an koite pani chu an chan khan rem thuai turin an hril tangota an ni pani po hian an pialung pui le tingbul be chan chuan tran mun an siam thuaya tuna hian ral hotenen anin karla lo fing chan ve ba ka thui ani der lo tui burmuam da chan ve le ka dar ko pathom ngei an shezui zata dar ko pahian acha lok angein lungpuya achem chu tum khat aron khong ri tabala chuti rual deu tho chuan ka ro keima lalsai chona khokol ke dar ko pa lusei kol ke lusum le mangpa kalo thoke tia au thom an theta chia dar ko pa au thomin kordung azo khok thlarai rai tia hian an thlang khan tlak na lai atanga akho chuak lai ngei chu nai taka anjuk muzui tarenga dar ko pa hian ral hote tom na kham chete bul thut le achu alama tanga molin kho zom na luite kam chu a hrut chhota per mai luite kam triau in chap chho rai le lunghun kara dar ko patlan pur mai chu mitmuter dona maktin an lo thlir dak farhloma dar ko pahi lungpui kar ranga hian akho kol per maya eti luite monglam atanga atlan kho chavin atlan tanna atanga achak khiang luang omna atleng chi atia hian khan ton tona lo chang tu te silai ral ho silai ngei chu apuak chhota dup maya akara feile thalfangla atlo kokal nuai thei hial mai dar ko pala lungpui kar le tingtu luang noi ate achangin luite tuili lai takate zuang per thlachuai choi ko pachakin ala kho chho per maya achang chuan lungpui kara te apil le thu thinin apil hlen don emo anti to line aluna atanga pen zavel hla luite kam rai ruang mun bit chu na kara te aron duk chuak le ta phut thina hengan hriam te la ral ho te hian an thla chatlak lo hlea heti chung hian dar ko pahi tu ma hian fu takin an lakap fu hlei thei lo hi thil mak top tak meu chu ani ome ral singa te ho mak tilutuk si ai tlat chu an hanin thing har rama khai kan navaral sut to sa po chet kan tho thei don hlei nemule khai o thian teu tho ahun ta e ti letlan chu ral singa chuan arwala chu vele ral singa thlop zai chuan valupa trialate housing ale ral dolate po an thok chak khermai anrin ange in dar ko pachuan an silai tila alo palpuak chho vek toa an feitila ral ho te hian an kho liam vek to ni silai keng mi pali te chuan amu so le tumin an lo buai hlom hlea thalkeng te ro an ven tur lo omber an ni tathunga ma se mi huai sen ral chingan ma ashoi toa ral chinga hian kha ro keima tlang zol pasal tha milula nam kalo thoke
Kama atla apiang sale ral kahla ngai love tia avin kan tontona lo phili boizet ral hote chu abo chhota rep maya achet angsi in valu patile an koi pani te an che zui ve zata heti andu thal maya dar ko pakong palkuak sa chet an han lata tak tak hi an thom chu pui tak ani pasal tha pali te chet lak na lai ala fu chho hlea ral hote hian an mani ron thong thutu dar ko pabak ngai to dang an nei to der lo dar ko pala tun lai tong takin ramhoi speed khum thiak ko pachakat lan anisia chumi pelama dar ko pahi hetianga an khan chan kar che tlat chunga aron zon lu ngam reng hi tu te ma hian an ring lo hul hu alani hetiang muna zon lu zong tu fa ma in ngam chi ani lo renga ma se an mi lo ruk em dar ko pa zongin alo ngam na samai si heti atlan liam chhota la mi somnga thalam ma te zinga kapa kho thu thei tu ma an om tatlat lo maya dar ko pahian anak le akhel bor pon deuh leka thalfang pani ero chu adong vea heila ache tron fum phanan aman lo zia alo lang zui zata heta atlan liam na lam ngot boi puya ral hote hoi hai thu apply ron nuai tu te laka la an tlu zoi hi ani tabir maya ral chinga te hian chak takin ma an son chho hi ani bera heta luite kama chet an lakna hian mi somni don chu chiang takin an lu an langa lani naute u khan marlam ven angai ta elam jong kan kuta data ulangin khalama lo thokte kha lo ep thuai teu tia kap ki ma au tur point omzia anei to lo hlea konge keima sei ku nga kong palngam tu khange ni nangkha ingam ani chuan luite kama hian lo chuak ta chele lai le lai mi pa te chuan le I hanin noi hlum thak ta lo ang miang tia sei ku nga au thom la luite dunga a khor khok thlaro arua an naute ro an marlama an natuar an rak chu boxi sei ku nga hian kap ki male poi pasal tha pani te chu atlan san rang lea an hena hian kami ringkha lo chang teu khai ku kan naute ron bo tu te lu khu kazuk lep vek ange karon kirle huna jong kha naw lu ngei kha min lo zu te ang cheu tia avin luite kama azuang chuak buk phei ta chep maya heti azuan chu analai hi mun him tura angai ngei khanaw dar kupa aliam lo na lam kha ania dar kupa hi luite peng tlak lam zo ka chuan akho liam ani kha ma se luite peng chu lama tanga ain fin na laya han zuang chuak ta chau hi dar kupa ron phetla voi chuan akut bor mangin aron vai thum ta pop maya seiku nga hian dar kupa ron zuan chu na lai takla alo muder lo achak lama tom kap ki mala in seiku nga thum pop thom ama ngei po arak tuar thom hi aron the chiang hlea ma se azuan chu na lai an tomna atanga maut lon thum vela hla luite kam trio pho in chap dap na lai an thlek mu ve ram la hian seiku nga hi a or chu a om khor lai thleng tla don hian a shok bok tel thla thotin aloin hik sen thla nuang to maya chiang zetin luite kama lungpui chunga jang thalin alo thitlo reng to a athisen la chuan lungpui chu apum mai hian alo bual sen zui to mai asam ziela ama thatu hian ale sakmanani ti hairo lovin abeng parlai khu phalo che hian bel thleng khum angmui mai hian achum cheng rol mui maya ama khoitu la hi khoya amel an muman lo top mai kap ki machim sok chuan alu athing sok thei hiala ahanin thin har thei nu chuan akhai khanaw ngei kha mi ring rol thar tlan chak takha kan big bosan angai kati ti teu kan tran afu ta silova lalngur su kale ami te tap na laya tlan lu thuai kan ngaye thian teu ti le chak lu tuk taka zuan chu arwal ta phut maya kap ki ma hlau thlabar hian an naw te ho an vain mi somni an latling thel ome ti tur te rak chu athom la angai tu zui to der lova tuna hian abula hian lu seit langwal pani le poinam mi pakhat le kolnam pasal tha pakhat an la oma anila dar ko pache dan ro walu tuk tak lava zun fep thlau ru hing hak to an lo ni chapnen an ho tu pain hetia tlan chiat arota hi an lomin an zui rang le dar ko patlan tlang thlale ta zel hian a thlen chin china ral ho lo tom te ril chu a khei thlak sak hi ani to bera ko athim lek to ral chinga te honen an hanin tok ta chu ain sang mar zui le rang le a akhai a kanau imazona ral lo tlatila anthisen in sakta mai nge ni ti tur kopa anthisen ikana satak chuni
khoi lama nge ni kap ki male sei ku ngate kha an tap tak ni tin ral singa chuan thil om dan alo zot thuaya dar ko parum da chuan sei ku nga samzial aluvun china bial kal khopa chianga a hi sak chu han khai lang nala chumi nuwa chuan ral dang teluvun a le tenen a han porzui tamol mol mai chu an en ka ho hlom mai dar ko paron dak chu khian khai kap ki male a koi bil te ro chu khana an tom riawa an ni kha kan thon le thoi lo zungin kan ko chim daya an kai man da ange han ti zoi sapa liamte nei venual ma se nalutuk anum lo tila dar ko pahian a ria emi pialama an ko chim dai nai taka hian kap ki male sei ku ngaten an koi tele poi hote kol hote hi an lo tom pui hian angai ati tha thei ngang lo dar ko pama shoi thok zui zat chu thimhul chu noya an zui rang ta leya kap ki mate ho lo tom na lai po an po chorang le elai tang hian an nu ma hi an han bi chiang le a elai tang hian thimlim bak se kai noya an sian zui le ta thuaya heti an plan na lam an fiana hian kap ki mate ho hian an ko sim dai shula ding takin an lo liam san to ti chu an mu theita a heta china hi chuan pasal tha panga te hi ngai thalo takin chak thei ang bera tho tumin an thok chuak le ta ani